Hi guys, silo ngolu gíman kol gídung, appíng kal duto. Ngolu silo deobar émna appíng family é gíman kol gídung, ngolu gater bo okkokom kheli dun kangkíto. Édé okkayém béyé émna mane abu dé matsé dungai émpidakkom mane bí béyé émna bédung. Odok, okkok okkayém sumdung, ater bo ngolukké sumkinma émpidakkom mane sumnyi émna kabla summodung. Aipé mane kheli nudak ngolu ater bo okkokom kheli kal duto appíngé. Kheli nunga mane bí. Aru? Aru khelito. Ini papa bí. No, sin kai, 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 kai. Kai, kai, no. Sandal ko pura. No. Gola kiri dulu, nuru sé kiri kapa gerang. Ayo bo, ayo bo kiri potagai. Ngoluk ater bo gora kheli pala aipé mépokang, odok nolusin aomang kheli pokap gílang idopé. Aipé mane khelinané bostung dung, aipé kokangém kheli pokandak, asin mépodak kokalokké mane. Ngoluk ater bo kheli pala, kheli dam na mane kheli tel dung gílang kubo émdagom mane gílengai kuma, édémpé mane kheli pala, aru kokang sin dega gídak tu émpila mane aipé kheli, ngo koma si aru mane sémpé mane ulostura dudak mane boys ém luluk dungku ngo dé guys. Appíng sé ngok aomang kamal kabidan. Sémpé idak ngo koma sé, émpé video émpé mane agom lulukla duye mane émpé lulutur dudak ngo koma sé, sémpé idak, émpé kheli nam dekang ngo koma sé. Bah. Ngo olek ba ater ma kheliyobo, kheliyobo émna mane gílang kubo émna bo kubo. Émpigél aru mane kheli.